Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal ceramah subuh ini, saya akan memperdengarkan syair. Syair ini disebut dengan Barasanji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. E Puang, millau allinrungngakasi Puang, pole ri sininna pappapusana setang mappakatulu-tulue. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamase, namaserro pamasei lao ri sininna atanna mateppe'e koritu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, appassalawaki enrengnge appabarakkaki lao ri Nabikka Muhammad, to nassari pammase nennia asalamakeng. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Naiya surugae enrengnge pappenyamengnge, upeppaha nappunnai to engkae massalawa enrengnge mappabbarakka lao ri Nabikka Muhammad, to nassari pammase nennia asalamakeng. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمته مسيرة سرية. Engkai mennanro Nabikka Muhammad, to nassari pammase nennia asalamakeng, to matanre siri nennia maraja pakatuna ale. Alena matojjei sandala'na, alena matojjei kafe'na pakeanna, alena mato perrai dadi'na susunna bimbala'na, enrengnge Nabikkang engka matoi natettengeng lise bolana koritu. Hadirin jamaah subuh Masjid Al Ansar Talebbata engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Yang terpenting, yang sama hormati Ketua Panitia Masjid, Pegawai Syara, dan seluruh jamaah yang hadir di kesempatan subuh yang berbahagia ini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nasi la ya'lamun." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal fajri fi jam'ati tsumma qa'ada yazkurullaha ta'ala hatta tatlu syamsi, tsumma shalla rak'ataini ka ajri hajjatin wa umrah tamma, tamma, tamma." Di hadis lain, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadiri, di awal ceramah tadi saya bacakan adalah syair Barasanji. Inaro tu ribaca ro narekko menre bola baru, botting baru, oto baru, kita baca Barasanji. Barasanji itu bukan hadis, bukan ayat Allah, melainkan syair yang menjuarai juara satu pada waktu itu. Seorang raja yang mengeluarkan ultimatum olo sininna pakkamponna makkeda meloka mite mattandi pakkampongnge, maroki syair. Ternyata yang juara satu iyana Barasanji. Kenapa disebut Barasanji? Nasaba ero muki ero ritellai Syekh Jafar Al Barasanji. Kamponna Syekh Jafar Barasanji. Maka disebutlah dengan Barasanji. Jadi yang menulis itu Syekh Jafar Al Barasanji. Umma sebbingki hadir, bukan ayat, bukan hadis, melainkan syair. Nekero Barasanji itu dampe-rampe ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 passeleng, akka 12 tu massalawa. Jamaah yang berbahagia, insya Allah, ri lalenna kesempatan mabbarakkai, judul ceramah subuh iyanaritu rahasia hidup sehat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita mau angkat judul ceramah subuh ini? Nasaba iye makkukkue tanana pato amatingengngi. Pada mani narekko iremo i tauwe. Umma sebbingki hadir. Cedde-cedde madisinna, mate. Cedde-cedde madisinna mate. Ya, makkotoro lasae. Makanya itu sangat penting, Nabitta 63 taung umuru'na, jarang Nabi Muhammad nakennai lasa. Nabi Muhammad hidupnya dalam keadaan sehat-sehat walafiat. Lasanna Nabi Muhammad ciddi teppe, peddi ulu. Ibu, jaji narekko nakennaki lasa peddi ulu, aja mo namaleddeki maddareke. Makkeda we nakennaka lasa Nabi. Nasaba lasanna Nabitta miro bawang lasa peddi ulu. Apa obatnya? Dibekam. Sewa wettu Nabitta nabekammi sahaba'e massu daerah Caripana Sitengnga Cante. Nasuroi sahaba'e ritella'e Abdillah bin Subair. Makkeda Nabitta, "Wahai Abdillah bin Subair, loko naseng mabbeang daerah Caripaku ye." Makkeda Abdillah bin Subair, "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak boleh dilihat oleh mata manusia, de'to nawedding najjulukkai manu'-manu'." Pusai sahaba'e Subair, makkeda, "Kenroni yabbia dara Nabi Muhammad i? De' nawedding nita mata rupa tau, de'to nawedding najjulukkai manu'-manu'." We, ninungi Subair. Ninungi. Tattimpai siangnge makkeda Nabi Muhammad, "Wahai Subair bin Abdillah, apakah kamu sudah buang darahku yang kotor itu?" Makkeda Subair bin Abdillah, "Sudah ya Rasulullah." "Di manakah itu Subair?" "Di tempat yang paling aman. Tidak bisa dilihat oleh mata manusia, de' nawedding najjulukkai manu'-manu', winungi surona Puang Allah Ta'ala. Engka nasilalu ettakku." Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau sicampuri daraku sibawa darana, haranni tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Jadi Nabitta itu jarang namalasa. Kenapa Nabi jarang sakit? Nabi Muhammad menjaga empat pola. Pertama, dia jaga Nabi Muhammad, yaitu setiap hari dia bersedekah. Massidekka tuttu Nabitta. Yang kedua, Nabi Muhammad setiap hari dia membaca Al-Quran. Yang ketiga, Nabi Muhammad iyanaritu menjaga pola makan. Yang keempat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa, umma selleng malebbingke hadir, iyanaritu menjauhi penyakit hati. Inilah yang kita bahas pada subuh hari ini. Kesyukuran yang patut kita syukuri pada subuh hari ini, iyanaritu to pura massempajang subuh, siddi sempajang di antara lima waktu yang paling susah dikerjakan oleh umat muslim. Sewa wettu siddi masigi ri siddi onroang, meloi massempajang sellengnge, massempajang subuh. We, takko engka mana tentara Israel maccanneri masigi'e. Maselang mana bere jamaah. Sempajang subuh. Makkeda manrasani, iya mana ko mattangangi massempajang, nasarbuki iye. Ternyata selesai itu massempajang, tidak ada apa-apa pemberontakan. Ternyata Israel, dia cuma ingin melihat masjid umat Islam. Makkeda siaga ro to massempajang subuh, Apa iye toni to ledda Kristengnge, Israel e, Yahudie, narekko sellengnge, nullu dipappadai majjuma sibawa massempajang subuh. Ternyata sempajang subunna sijiji bawang koro serepe bolae ulo. Tapi okko masigi, alhamdulillah. Ya, de nakenna sijiji. Begitulah. Karena memang di sana rumahnya makurangmi bola. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Itu naleddami to itu Israel itu, Yahudie, uppanna-uppanna umma sellengnge napappadani narekko majjuma ko massempajang subuh, oh, maleddami tau. Iyana sempajang subuh e, pada toha denre urampeangngi hadis e, "Man shallal fajri fi jam'ati," nigi-nigi tau pura massempajang subuh mabbere jama, "summa qa'ada yazkurullah," nappa tudang-tudang massikkiri. Apakah itu membaca surah Yasin, apakah itu mendengarkan ceramah seperti ini, hatta tatlu syamsi, nappa matu massempajang sunnah, seperti kebiasaan di masjid kita ini, ya, natu tatti 6-ngi. Massempajang sunnah Isra, massempajang sunnah dua rakaat, ka'anna hajjatin wa umrah. Pappada narekko malolongngi appalang haji umrah, sukku, tamma, tamma, tamma. Jadi aja matu tamadde ibu, narekko purki maccarama, kasi sempajang sunnah Isra asenna. Iya, hadis Nabitta sendiri jelaskangngi. Nigi-nigi tu pura massempajang subuh mabbere jama, naluru situda-tuda soro massikkiri mangkalinga paccarama, apakah mengaji, nappa massempajang sunnah dua rakang, malolongi appalang, appalannami, haji, umrah, tamma, sukku, sukku nasa Nabitta. Umma Salma binti hadir, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nigi-nigi tau massempajang subuh, mabbere jama, appalanna masero lebbi i lino lolo lisa. Tania patu. Tapi iyatona tu sempajang subuh ye, dekke perri ilaksanakan. Jamaah subuh yang pertama diterapkan oleh Nabi sehingga kehidupannya sehat-sehat walafiat, yang pertama yaitu Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah penyakitmu dengan sedekah. Nigi-nigi tau talliwa sekke, we, manangka mana tu sekke. Kikkiri gella paku jambata kalau cekkong. Manangka je nasa we, mapeddi toni ulukku, mapeddi toni cakkukku e. Mapeddi mana jale nulle kapa talliwa sekke ki. Degaga ko contoh mi, mabessa maneng. Aja na masekke ki. Uppanna-uppanna mega lasatta, assidekkaki. Jamaah subuh yang berbahagia, nasaba itu massidekka itu, de napole pinra waramparanna. Turi natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Turi natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Tapi engka mettoji siddi rumah tangga, oh, bapakna makkanenneng, anakna indo'na maladde mapparaka, anakna talliwa ciccinna, siruntu'ni. Siddi bola masekke maneng. Umma Salma binti hadir. Nigi-nigi to rajin massidekka, insya Allah turi tambaiyangngi. Engka umma'na Nabi Musa, napodangngi Nabi Musa, makkeda, "Nabi Musa, iko kaweddiko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, poda-podammani Puang Allah Ta'ala kasihe." Makkeda Nabi Musa, "Aga ipodangngi Puang Allah Ta'ala?" "To macinna sogi. Tata nakasi irasakeng sange kasi-asiang." Makkeda Nabi Musa, "Taromui podang." Nabi Musa itu, Bu, Bapak sekalian, bisa berdialog dengan Allah. Siruntu Nabi Musa sibawa Puang Allah Ta'ala, mabbicara, "Kade Puang, engka kasi ummakku e macinna-cinna sogi. Apa iye sange kasi-asia kasi we metta ladde narasakang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Suro disadia." Apa engka tutu tau de nasadia tappa sogi. Oh, de gaga. Kegi asa de nasadia tappa sogi. Pada ko alena punna. Amoja anurenna luputi asanna. Makkeda suruni sadia sogi, tapi nasa sitaummi sogi. Upappaji sogi. Siruntu Nabi Musa ikaunna makkeda, "Sadiano sogi, tapi sitaummi tu." Iko gannani sitaung, lisu nupe makasi-asi. Makkeda umma'na Nabi Musa, "Ide na marigaga. Yang penting urasakeng yasengnge sogi." Weh, sogi talangga-langga. Tania pato. Tapi wettunna sogi e kaumna Nabi Musa e, dia sibuk mengurus hartanya. Setiap jalan dibikinkan nono abbuareng kurunro tu mattajang otoro, napassadiangeng inungeng anre gratis. Masuk ke kampung-kampung, nitero bolana to melo ropo, napaccina, pakanjaki, napawattuka, nabawang aju, gratis. Sehingga dia sibuk mengurus hartanya. Makkeda Nabi Musa, "De' togaro natakkalupa Puang Allah Ta'ala. Ko perasaakku usedding, samanna ero ummakku ro lebbini sitaung sogi. Mapi de' napaja sogi ro." Siruntu Nabi Musa Puang Allah Ta'ala, keda Puang, "De' toga tatakkalupa tu?" Makkeda pekko. Makkeda engka tu biasa ummakku tajanci sogi sitaung, lebbini seddi sitaung sogi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De' nasu takkalupa Musa." Magi nasa nasogi matteru-teru tauwe, ubukkarengngi siddi pintu dalle, nabukkai 10 pintu dalleku. Itulah tidak akan berhenti dia kaya. Alhamdulillah. Jaji narekko mabbaluki okko pasae, magi je de' namateralai e, balu-balu e, loki jolo mabbage. Abberengngi sesa. Insya Allah. Tapi narekko talliwe'i ceccetta, Ibu, talliwe'i sekketta. Manengka mana tau sekke'na. Itu ya foto itu lalae belum tentu kita punya. Uang kita yang kita simpan di bank belum tentu kita punya. Iko meloki makkalengi, Bapak, takkiringeng manenni. Lo ahera, engkana matu tajengngi. Tellu anatta, tataroang, nallagai munri matu. Untu narekko mappunni mukki anak saleh dan salehah. Okkoro batu-batu meloka makkatobba juma, engka ku yolona panitai dui'na sio. Makkeda, "Pak Ustaz, iye nasengnge 4 juta." Dui agaro? Makkeda engka naseng okko tauwe mateni almarhum, wettunna tuwo kanja paga-bagena nabageang anakna, nabageang anakna liwar anna warisanna ro, purana bage engka mopa 80 are galunna. Napodang maneng anakna kadehe, "Aja lalo gaga gessa-gessa iye, saya akan serahkan kepada panitia masjid. Siapapun panitia masjid, dia akan mencarikan pengelola, assele'na matu ipattama maneng masigi'e." Tebu kanja'nai. Jaji narekko meloki makanja waramparatta pakkoi carana. Iko makanja mu paringeratta, tabagianni anakta iro mega waramparanna. Iyami tu matu yappunna itu, iko taro maneng ko bank ya pottomi baja sangadie mateki, istri baru yang punya. Taskiringan memang. Degaga tu ganggu, mengalir terus pahalanya. Umma selleng bingki hadir. Narekko nasesselle nasaka tu panitia masjid, isi ro matu kalolai. Sehingga hartanya aman. Engkani duppai matu ri murinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi talliwe sekke'na, talliwe keddi'na. Kikkiri gella paku jambatang, cecceng ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri pale cappa'na. Umma'na Nabi Musa, Nabi Isa, itu Nabi Isa, nabi yang paling miskin di dunia. De makkada te sogi Nabi Isa tu. Nabi Isa itu bisa menghidupkan orang mati. Nabi Isa bisa membikin tanah dari tanah liat. Nappa najallo tappa luttu. Tapi Nabi Isa pakaiannya cuma satu. Makkeda syairna Nabi Isa, "Cerminku adalah air, atap rumahku adalah langit. Di mana aku mengantuk, di situlah aku tertidur. Kuambil jemariku sebagai sisirku." Peddi'na tu. Ero bajunna Nabi Isa kasi iya tomiro maddekke wae kalelena. Onro peddi'na tau, lette'i, lette kampongngi. Makkeda Nabi Isa, "Nulle kapang de' nakumonro dallekku." Jaji narekko engka metta ko laleng bata monro makkampong, na de'pa siga perubahan, lette-letteki. Loki sompe, aga malengi nanro dalletta. Nabi Isa melo sompe. Tiba-tiba engka sahabatna ritella Ya'usa. Makkeda Isa, "Kenro ku melo tu lao salai kampong?" Makkeda, "Metta na monro sedding ko laleng bata je we, turu makkomi atutungengnge." Lette kampong. Lette kampong Nabi Isa. Macco Isa sahabatna. Makkeda Nabi Isa, "Melo mokka naseng pacce ko aja lalo mpoji mabballe je, we, ucacca de pabballeang. Yang kedua aja mega kutana." Makkedani Nabi Isa, makkeda Ya'usa ba, jokkani. Jokkani leppangngi Nabi Isa melli roti. Tellu. Makkeda maneng ka roti elli ro Isa, makkeda, "Maka bila perjalanangnge." Tiba-tiba jokkai, makkeda Nabi Isa, "Ya'usa, jagai jo rotiena. Masika ka mabbuah hajja." Lo mabbuah hajja Nabi Isa. We, ya Usa, nanre roti siddi. Makkeda Nabi Isa lisuna pole mabbuang haja, "Kegi lo rotie na manessa-nessa tellu anre maneng, kadua mani." Makkeda issang itu. Makkeda to jokka na pale. Engkeni maballini. We, nadapi siddie salo maladde lempe'e. Makkedai ya Usa Isa, "Pekkuni carai matti kana maka ladde we je?" Makkeda Nabi Isa, "Paddekke'i limammu ko lekkekku, pasigissai mui ulimu sibawa uliku." Nabi Isa bisa berjalan di atas air. Mattekko ko soli salo, makkeda Nabi Isa, "Ya Usa, meloka je makkutana, niga tongeng ra manre roti siddi na manessa makkeda telluan, welli maneng kadua mani?" Makkeda wissangi. Jokkai nadapi siddi kampong Nabi Isa, we, naluntu to malallu jonga. Makkeda Nabi Isa, "Ki jonga?" Makkeda, "Engka lalu di timurangnge." Manengka Nabi Isa mappana mangolo watang. We, maccanni ero napanae nakenna jongae. Tana napato. Dia memperlihatkan mukjizatnya kepada ya Usa. Pura to manre jonga, istirahat maneng tolo Nabi Isa, pasipulungi bukunna nappa najello, mancaji jonga pemeng. Lari. Melo tu ipana makkeda aja nampana. Makkeda si ya Nabi Isa, "Ya Usa, niga tu nange manre rotiro siddie?" De na melo mangaku. Jokka si dua massahaba, nadapi siddie wiring tasi, mabbua mani Nabi Isa tellu gompo bulu-bulu kessi. Najello maniha Nabi Isa. We, manengka ero gompo-gompo kessi mancaji ulaweng. Makkeda ya Usa, "Isa, magi mabbua ro gompo-gompo ulaweng tellu na dua-dua mi?" Makkeda Nabi Isa, "Tawaku siddi, tawamu siddi, tawani ro to manre roti siddi." We, luppa ya Usa, makkeda dia manre tu roti itu. Tarompo ni. Makkeda Nabi Isa, "Makkukkue nasa ya Usa e, de na to berkawang. Ternyata pale sipa'mu, pura ko poda kadaja mabballe, mabballe. Ala manenni tu bulu ulaweng itu tellu. Oh, kacawa-cawa ya Usa. Sekarang kita akan berpisah. Saya tidak mau bersahabat dengan orang yang tamak. Saya tidak mau bersahabat dengan orang yang pembohong." Labe Nabi Isa situttu pakeanna, engka ya Usa liwe cawana. Makkeda, "We, sogi tallangga-langgani. Aga namigorengngi ulawengngi tellue, tellue?" Labe Nabi Isa natuttu pakkita ya Usa bela. Umma selleng malebbi'e hadir. We, tappa pole mini parampo e tellu sibawa. Makkeda, "Anu, magi je tu mija?" Makkeda, "Aga je ko makku ulawengnge?" Bisa kada, makkeda, "Missa mokka ga? Iya na to parampo. Meloka mala maneng itu ulawemmu." Makkeda, "Jolo aja jolo mala ulawenna. Sio bawanni jolo limanna itu, itu melo ulawenna tu. Onro ko siddi jagaina. Jolo to tami di dua kampung melli nanre. Iya matu ko purani melli nanre to manrena, nappa yuna itu. Tolona mabbalu ulaweng ko kotae." Umma selleng malebbi'e hadir. Wettunna labe dua parampo tama kampung melli nanre, iyanangnge siddi makkunroangnge, makkeda, "Iyanu, ubukkai passiomuna. Tapi matu ko engka sibakku ri dua ajjamu capellong. Engka tu matu balo-balo massamangi bampe ri duae. Itette'i matu mate dua ni." Itu sinangnge tama melli nanre, makkeda, "To manre memang ni di okkoe. Jaji tawa ibawangngi matu ero duae tau ro nanre, tapi itaroi racung langnga tu. Jadi ko matu ko lettu'i ko pura nanre, mallempu ni mate toni. Sippa dua mani matu bagi ulawengnge tellu." We, ternyata Victor, yasengnge Victor pikiran kotor. Umma selleng malebbi'e hadir. Jadi tamani melli nanre dua, manre nataroi racung. Itu si ro nangnge majjagae, nabukkani limanna ya Usa, engkani maro bawa nanre dua, najjani nangnge ya Usa capellong. We, sikuamo maddeppe na massamangngi peppe iyaro nangnge duae, langsung mati di tempat dua orang. Wettunna nangnge mate duae, makkedani nangnge parampo itu tama nabbalu'i ulaweng, kedi jolo. Ketu naseng nanre nalli duae. To manre jolo nappa tama kampong, nanre topa nanrewe engka racunna. De'ga piri dua. Niga na to male ulawengnge? De'gaga. Iyani yasengnge cecceng ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri pale cappa'na. Siddi gambarang, Ibu, narekko engka waramparatta, akkiringeng laloni, takkiringengi lo ahera, insya Allah. Yang kedua, Nabi Muhammad dia jaga pola makan. Sehingga Nabi Muhammad sehat. Terutama Nabi Muhammad dia jaga pola makannya dari segi halal atau haramnya makanan itu. Jadi tapakanjaki anreta Bapak, terutama taparessai apakah ini halal, apakah ini haram. Ternyata makanan haram itu mengakibatkan anak-anak kita di sekolah hafalannya cepat hilang. Nasaba de gaga pabbissana ananre harangnge kecuali api narakana Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad iya pa namanre narekko maliwasengngi, paja manre Nabi Muhammad wettunna de namesso. Sehingga Nabi Muhammad sehat. Dia utamakan dalam dirinya puasa Senin Kamis. Nigi-nigi mega anre, indo'na lasae. Nigi-nigi to makurang anre, indo'na disingnge. Apalagi mega anre, mega tinro. Tajenni lasae. Engka tu tinro bu nalarang Puang Allah Ta'ala, purani urampeang beberapa subuh yang lalu, an-naumu inda sholati subhi. Aja lalo tapoji matinro ko ele'i. An-naumu indal majlisi. Aja tapoji matinro narekko mangkalengki paccarama. An-naumu inda sholati. Aja tapoji matinro narekko nadapi sempajang. Bolana sedde masigi. Napoji matinro narekko loroi matu pi wassempajang loro. Cakkaru ledda ko seddi uppanna-uppanna namatinroki, iyanatu tinrota nabacci Puang Allah Ta'ala. Tapi engka metto tu tinro nalarang agamata. Kegaro wettu tinro, iyanaritu narekko pura assara. Aja tapoji matinro ko pura assara. Nasaba okko tu pura assara, engka lasa napanonno Puang Allah Ta'ala, ritella penyakit kanker, mimisang, rihil a'mari. Terutama ero magala e manre makanan berkemas. Lagi riasa berkemas, cepat saji. Ya, apalagi itu di HP sekarang banyak muncul makanan-makanan yang diproduksi oleh Israel. Ya, aja tanre. Iyami ku engka napura yelli tanre ni, tapacappu ni yolo. Tapi aja sitelli monrie demi untuk membantu kaum muslimin, masalah bingki hadir. Cepat saji, itu akan mengakibatkan penyakit kanker. Ero magala e manre Indomie. Engka tu anak tau e nanre mamata mi je Indomie. Itu zat yang mengakibatkan itu ro Supermi, Indomie sipija-pija disebut dengan zat lilin. Yang hobi makan makanan Indomie, de namariga tu mengkonsumsi Indomie, tapi siraman pertama, Ibu, dibuang airnya. Nanti siraman kedua baru kita masukkan dalam perut. Nasaba ero siraman pertama ro mengandung zat namanya zat lilin. Taitamui gare. Iko de tamateppe talani gare ero boloki Indomie dua. Nappa yala siraman pertamana, nappa ipatama yale manutta siddi. Leurungi. Ninungi matu ero manu'e, kita akan saksikan ayam itu rontok bulunya. Jaji, tapinra-pinrani cedde ero magala manre Indomie. De namariga to manre Indomie, alengngi jedda, aja nassosso wae, apa engka tongeng tu, iya tommi ro makanan napujinna. Takura-kurangi tinrota. Makkeda, "Nappa toje jaji, Pak Ustaz, cakkaruddu'e narekko pura assara?" Makkeda anre gurutta, melalui hadis Rasulullah, narekko meloki pale matinro ko pura assara, dega lawa-lawanna, ibaca paddoangenna, "Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari waddamil akbari waddahil akbar." Makkedai Puang, "Mello allinrunga kasi Puang, pole ri sininna lasa mappakatau-tau'e, penyakit kanker, mimisan," eseng mimisan masengo, ko maneng iro, itu seseng ri amas satu angin, umasebbingki hadir. Ya bele maneng ero ko pura assara, iyapa matu to matinro narekko pura issa. Tapi ko dega taha-tahanganna innang ibaca, "Allahumma inni a'udzubika minal rihil a'mari waddamil asgari waddahil akbar." To matinro na. Iye pale ko to malasa, aja namaladdaki madareke. Apa mega tu to malasa, "We Puang, narekko makkulasakku labbi ko mate sisenna." De nawedding de, de nawedding lo mate, okko Puang Allah Taala mega to mega tau tu makkorni lo mate. Makkeda, "Puang, lebbi ko mate sisenna e." Tellu anakna. Tellu anakna orane maneng. Seddi pallagang, dua pakocci-kocci, seddi panga. Makkeda, "We Puang, narekko makkoi kasi labbi ko mate sisenna." Tidak boleh diminta kematian, Ibu. Kalau kita punya penyakit, rasanya nyut-nyut, perih, dan sakit, aja laloki ga millau mate, makkeda we lebbi ko masititeng. Tapi kita harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma ahyini ma kana fil hayati khairal li." Makkeda, "E Puang, narekko tuwoe makanja mopi bagi saya, ya Allah, maka hidupkanlah saya, ya Allah. Wa tawaffani iza kanati wafati khairal li." Tapi apabila kematian baik bagi saya, maka matikanlah saya, ya Allah. Iyaro lipau, Ibu. Narekko to malasa, de' nawedding, "Wih, wih, peddi, lebbi ku mate siseng na, de' nawedding." Tu melo doa Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, hidupkanlah saya, ya Allah, apabila hidup itu baik bagiku, dan matikanlah saya, ya Allah, apabila mati itu baik bagiku." Jadi, pertama dijaga Nabi adalah bersedekah, yang kedua dijaga Nabi adalah menjaga pola makan, yang ketiga dijaga Nabi Muhammad, yaitu membaca Al-Quran. Tentunya pada waktu kita sholat. Yaitu baca Al-Qurangnge, Bapak, pabbura maneng. Sininna lasae engka maneng pabburana laleng Akorangnge, Akoranna Puang Allah Ta'ala, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, hurupu'na Korangnge 1.027.000 hurupu, pabbura maneng. Pabbura maneng tu. Makkeda hadis Nabitta, "Khudz minal Qur'an ala sitta wa kaifa syi'ta." Alani ro Akorangnge ro mabburangngi mubacai, aga tona melo mburangngi. Terutama tu ko meloki minum, ya, minum air putih sesudah makan. Jangan langsung diminum, Ibu. Dibaca surah Al-Fatihah tujuh kali. Tapi idi de' nulle amo sisengngi kapang de' nulle palettu. Kalau tidak bisa tujuh kali, Bu, tiga kali nappaki minum. Aja ta langsung minum, Bu, ko puraki manre, Bapak sekalian, istirahat, istirahat. Imi ko tasari tama nakeddaki nanre biasa ki asikaret. Ipasennangi Nabi Muhammad caranya makan apa yang terdekat dari dirinya. Itulah dia makan. Jadi itu Akorangnge pabbura maneng. Mappammula huruf ba. Akorang itu, Ibu, pammula siba huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim, diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Narekko pasisambungi bawa sibawa sing, makkeda bacana ba'ats. Artinna sukku'ni tu Korang itu. Apa engka mutu to tuli mabbici makkeda itu Korang, Pak Ustaz, 30 jusu mannessae. Engka mopa nasubbu panritae 10 juz. Niga si to missubbui? Sedangkan itu 30 juz de' mulle baca manengngi. Itu Korang itu pabbura maneng, Ibu. Nah, selalu dibaca. Selalu dibaca. Semakin dibaca, semakin keasikan. De'na pappada tu elong-elong sesae makkeda narekko mettani bosanni, tapi Akorangnge semakin diulang, semakin diulang, semakin bagus. Umasebbingki hadir. Massempajang itu mangaji surah Al-Fatihah. Tapi engka kuro onroakku ro kampokku makkeda, "Pak Ustaz, to melo haja kasi massempajang, nekia matoa mani umuru to toba." Na denrissa mangaji, na baca-bacana tu sempajangnge baca Korang manengngi, pekkuni carana i. Makkaraka lo bawanni mabbere jama okko masigie. Salatu jam'ati min salatil fahsyi bi isirina darajat. Makkeda we, na purepu ko anu pallawang, tena napato, makkakae. Itu baca-bacana sempajang itu memang berbahasa Arab, mabbahasa Korang, tapi engka bawang lima wajib berbahasa Arab. De' nawedding de' nabbahasa Arab, Bu, iye. Yang pertama yaitu kalimat takbir. Yang kedua, bacaan Quran surah Al-Fatihah. Yang ketiga yaitu bacaan salawat. Yang keempat, syahadat. Yang kelima, salam. Aja lalu ini harus berbahasa Arab ini. Kalimat pertama takbir. Bagi laki-laki harus takbir. Direngkangkan jarinya pas di bawah daun telinga. Allahu Akbar. Tapakanjaki teppunna, Allahu Akbar. Biasa engka tau, "Allahu Akbar." Bukan ada qalqalah di situ. Engka to biasa tau, "Allahu Akbar." Kenro tosi makkanre guru ye. Ya. Yang tebal di situ lamnya. Allahu Akbar. Nah, laki-laki harus simpan di bawah daun telinganya. Ini namanya takbir. Baru dia bersedekap. Kalau perempuan, Allahu Akbar. Langsung di depan dua gunung, Jabal Nur dengan Jabal Sur. Allahu Akbar. Sesudah itu bersedekap. Jadi kupagguruna na bersedekap. Iko masuk itu biasa na Islamic Center, Masjid Raya Rappang, Masjid Raya Pangkajenne, mega rupa-rupanna tu bersedekap tu. Engka tau bersedekap, dia simpang, mariasi mana riti tau. Maga parok macakke. Hanya tamparang cucuk mana tu. Kenapa dia simpan di sini? Di sini ada pemberian Allah namanya jantung. Siang malam dia berdenyut gratis. Apabila itu berhenti, maka tergantilah nama kita almarhum, almarhumah. Makanya dia simpan di sini. Ada orang simpan di perut, inilah yang mayoritas. Iya mega. Nunda kapa ko masigi te makkumaneng. Kenapa dia simpan di perut? Jaga isi perut. Jangan sembarang diisi perutnya. Pilihlah makanan yang barokah dan halal. Ada orang menyimpan di kemaluannya. Maga meni tu massempajang biasa-biasa mi rite. Ternyata dia simpang jaga istinja. Dia tutup kemaluannya. Banyak orang disiksa dalam kubur gara-gara tidak bagus istinjanya. Masalah bingki hadir. Ada orang simpan di samping pada zaman Rasulullah. Jadi bacaan yang pertama adalah Allahu Akbar. Bacaan yang kedua, Quran surah Al-Fatihah. Nigi-nigi tau massempajang, na de nabaca surah Al-Fatihah, de gaga sempajang nalolongeng. Apakah itu salat fardu atau salat sunnah. Kuro biasa titi aji, beh, langsung mana mappanguppu. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal, wih, subhanallah. De nabaca surah Al-Fatihah. Massempajang isse tau ero. Engka to baru-baru kejadian okko kampokku ro. A'udzubillahi minasyaiton. Subhanallah. Mana engka seddi tu nappanna model baru mattausa ko. Maka nanti kalau begini, imamnya harus sujud sahwi. Aga mana mingarratti punyang. Umasal bingki hadir. Jadi bacaan pertama, Allahu Akbar. Harus berbahasa Arab. Tidak boleh kita berkata, "Allah Maha Besar." Maloppo ledde Puang Allah Ta'ala. Tidak boleh. Harus berbahasa Arab dan penyebutannya harus bagus. Aja nona maladde senna, cukup kita dengar. Apa engka tu, beuh, engka to runtu kurpur ri Japittu. Ittana paka mengancang-ancang. Apa ada itu pasawa itu? Makkaraka magi sipa dua mana. Jadi hati-hati tokki ko meki pagguru siddi tau aja na tersinggung tau e. Maka ittata wita maddaka. Makkeda iko ya Pak Ustaz, iko de metto na makanja paringerrakku. Maka, oh, sinnangi wita, kasiaki rampa. Iyapa na makanja tongeng nasakko makanja anunna. Jadi, tidak boleh berbahasa lain melainkan harus berbahasa Arab. Yang kedua, Quran surah Al-Fatihah. Ya, yaitu alhamdulillah tu cappa'na. Selanjutnya yaitu salawat. Syahadat. Berbahasa Arab mana ro? Salam. Iya salamie, sipolo tomi. Assalamualaikum warahmatullah. Dipalingkan. Assalamualaikum warahmatullah. Dipalingkan. Ya, iya mega tu biasa kesalahan makmum ini, dang imang, weh, manang kamu itu massempajang sikatna. Aja teddang imangi Bapak Ibu. Iyapa idi tu mabbere selleng makmungnge, narekko pu imang lo kirini. Aja tu takkampar ku deh. Magi na lo kanammi bawang maddini. Essani. Apa itu wajib lo kana bawang? Iko, "Assalamualaikum warahmatullah." Mettuki. Essani sempajatta. Karena yang sah itu ke kanan. Yang ke kiri sunnah. Tapi idi itu biasa ipassukku i. "Assalamualaikum warahmatullah." Dilihat, iya bai rita cedde, salengkai. Ayo nantuk gili mana limun ri mita mani. "Assalamualaikum warahmatullah." Biasa tu engka tu de nasapu tappana, de marigaga, cocok maneng. Idi passukku itu, isapu tappai. Engka gama karinga okkoro. Engka paddoangeng libaca. Wedding to mabbicara Arab, wedding to mabbicara Ogi. Iya, tu rupake mabbicara Ogi ma. Narekko sapuni tappaku, e Puang, tapallesangngi saraku, Puang, nennia lasaku. Aja na to mannenni paloppoi saddae dalam hati. Umasebbing ki hadir. Aja ga sappuru liase ita. Isappuru liawa. Assalamualaikum warahmatullahi. E Puang, tapallesangngi lasaku nennia saraku. Umasebbing ki hadir. To massikkiri'na. Engka tu biasa, "Weh, manengka maneng je iku puramu massempajang, luppa'mu, puramu," aja natamparang itu. Yang penting marajing lo masigi. Apa okko ri kampong engka metto tu, weh, liwa sakamparanna. Aja na mampar, iyaro mampar to den lo masigi e. Manengka maneng ko juku maddoa ko lampe pa. Aja na mampar iko mengikuti-ikuti. Apa itu doang tania sempajang. Sikkiri tania sempajang. Iyami tu nawedding ampara ko massempajang subuh nappa siraka tappa lari madde. Kede mau salena sempajang nappa siraka mala. Iko de nasikkiri purana mabbere selleng maddena, de namarigaga. Aja na mega ladde amparatta, iya mero ko meki makkampara, tokku tu saliweng tampara ko de. Lo manoppa-noppanni masigi iko manu tauwe. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya yang terakhir. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yaitu Nabi Muhammad sangat menjauhi penyakit hati. Jadi eppa ro nabele Nabitta sehingga sehat i. Pertama, menjaga pola makan, rajin bersedekah, marajingi mangaji. Keempat, Nabi Muhammad nabele riasengnge penyakit hati. Nigi-nigi tau peddi ati, siri ati, keddo ati, bolai manenni. Menurut pendapat Doktor, Profesor Doktor Nasir Baki, pole Kecamatan Kulo, kade tu di kamponna to maneng naram. Koro biasa yasa Profesor Doktor Nasir Baki memberikan mata kuliah di STAI DDI wettunna tuo almarhum. Makkeda nigi-nigi to mappunnai lasae, siri ati, keddo ati, peddi ati, masittai nakenna penyakit 4S. Agero 4S, nigi-nigi tu macai, masittai nakenna penyakit stres. Uppanna-uppanna na stres ki, tajani nakenna stroke. Iko nakenna itu stroke, tajani stop. Iko stop ni tauwe, tajani sikkupang. Mateni. Ibu, iko maddeki bolata nangka bapakna turi macai, kada aja turi macai bapa. Nakenna maki penyakit 4S. Manengka mandi iko to paccaciremmu. Amo de nawedding macai, macai to. Cedde-cedde macai si. De naweddingki micai. Apabila orang marah, ada 100 urat. Magetteng maneng iro urat e. Sehingga masittaki nakenna lasa. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Terutama idi makkunraie, aja na manturu macai. Cedde-cedde macai si. Cedde-cedde macai si. Manengka mani ko nasa pappole galung, we, wedding mulo jallo jang anu moko. Muti mana manenna capa popo, capa popo, capa. Idi makkunrai, Bu, eppa bawang rupanna narekko meloki tama suruga dengan memilih tujuh pintu surga. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأعطت زوجها حقها أدخلت الجنة من أي أبواب شئت. Narekko makanjani sempajang lima wettunna siddi makkunrai, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna, nawaja toni inra puasana, أدخلت الجنة من أي أبواب شئت. Makkeda Nabitta, suroni tama makkunrai bangsana naiye laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Weh, kanja paga, Ibu. Tapakanjaki sempajang lima wettutta, Ibu. Tajagai pau-pautta, Ibu. Tabele yasengnge sipa siri ati. Yasengnge tu sipa siri ati, Bu, sere-sere atinna. Weh, tau bali bolana melli oto alena sere. Sere ati, sere, sere, sere atinna. Makkedai bahasana anak muda SMS. Aga siro SMS, Pak Ustaz? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tarakkai bali bolana mancaji P3K keren, makkamaja mi tu ero. Manangkai ko murusu'i. Nah, jadi yasengnge tu sipa iri hati, sere-sere atinna. Idi makkunrai, إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها حقها udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Selanjutnya, bagaimana memunculkan wanita salehah? Ciri-ciri wanita salehah, naseng Nabitta, "Li sa'adati mar'ati man tasurruka ilaika." Narekko isuro okko lakkainna, amatturu'i. "Wa tuti'uka ila amarta," narekko engka lakkainna naduppai cawa cabberu. Ibu. Oh, Ibu. Micawa-cawa mokki ko engka bapakna pole kantoro'e. Apa engka metto ji tu makkunrai manang, engka manang tu makkunrai turi mattamussa tappana. Turi majamuta tappana. Ipempeangngi duita 500, mattamussa lengngi. Turi mattamussa. "Wa tafadaka ila nafsika." Najagai siri lakkainna. Jadi tellu ciri khasna itu makkunrai solehae. Pertama yaitu cawa cabberu okko lakkainna. Yang kedua, matturu okko lakkainna aga isuroangngi naturuki. Yang ketiga, najagai siri lakkainna. Kunci utama wanita soleha, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, pala. Umma selleng malebbingki hadir. Inilah barangkali ceramah subuh. Sebagai kesimpulan, demi untuk meraih sehat-sehat walafiat, jaga pola makan, Bapak Ibu sekalian, terutama dari segi halal atau haramnya makanan kita. Yang kedua, rajin-rajin bersedekah, terutama sedekah hari Jumat. Yang ketiga, baca Al-Quran setiap hari. Yang keempat, jauhi penyakit hati. Insya Allah, kita akan dipanggil oleh Allah sebagaimana yang dibaca imam subuh tadi. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Weh, wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang lembut, kembalilah menghadap Tuhanmu dengan hati yang tenang dan masuklah menikmati kenikmatan surga. Alhamdulillah. Barangkali inilah yang sempat saya bawakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua, terutama bagi diri pribadi saya sendiri. Minallahi musta'an walaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.